Wan. Ndeqm sakit anganem tibe-tibe tebilin teketeh maraq anak meong siq pasangan. Teketeh maraq anak meong siq pasangan. Nah. Ibarat sampah jari nie. Sampai dada. Mun ibarat maraq sampah jari nie terimbuq malik. Nah, untuk pasangan zaman tu. Temuah keteh pasangan mentu maraq anak meong. Maraq anak basong, bebas kasar. Jadi, meq andang muri malik kene lampaq. Lamun ie menurut bagus, lamun ie mentu pasangan, berarti ndeq nuah mele berjuang langan awal, ndeq nuah mele berjuang bareng kance ite. Nie mele neq nunggu leq garis finish, mele neq nunggu saq uwah tesenang, ndeq mele bareng susah. Ie mentu jari ndeq bagus. Ibarat lamun meq mele lalo pete emas, ndeq meq mele susah julu, mele meq langsung ngemaq lampaq sekali langsung meq emas. Ndeq meq mungkin, pasti meq lelah kedoken julu ampoq meq emas, lelah lalo gelondong. Ndeq meq mungkin langsung meq emas, meq lalo jual mentu. Harus naraq perjuangan lamun tie mele bangun hubungan. Jadi tie keteh dengan saq jujur, saq ikhlas, sengaq ndeq mauq naon perjuangan, berembe dan berjuang. Meni weh. Dendeq meq gare-gare dengan araq dengan kanggoq, ampoq meq keteh dengan saq sayang. Sengaq sipat dengan saq kanggoq itu bahasa Indonesia, suka. Sifat suka itu sementara. Lalu lamun sifat sayang itu selamanya. Itu selamanya dan selamanya.